Автомобильпе ҫӳрекенсен Небедолаги юхӑмӗ ҫул ҫинче инкеке лекнисене пулӑшать. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗнче йӗркеленнӗскер кӑҫал тата нумай ҫынна пӗрлештернӗ вӑл. Тӗлӗнмелле проект авторӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Машина юр ӑшне путса ларнӑ, бензин пӗтнӗ, аккумулятор ларнӑ. Техникӑна юратакан каччӑсем инкеке лекнисене мультфильмри Чип и Дейл сӑнарсем пек пулӑшма чупаҫҫӗ. Пӗрлешӳн Инстаграмра ятарлӑ ушкӑн та пур. Ҫынсем пулӑшу ыйтса шӑпах ҫавӑнта ҫыраҫҫӗ те. Автопӗрлешӳ хастарӗсене машина ҫине ҫыпӑҫтарнӑ ятарлӑ паллӑ тӑрӑх пӗлеҫҫӗ. Юлташсем ыйтма пуҫларӗҫ. Юлташсене ҫыпӑҫтартӑм, знакомӑйсене, пӗрле ӗҫлекенсене. Каярах вӑл пулса май уйӑхӗнче хамӑр ҫыпӑҫтарсан. Каярахпа август вӗҫӗнче, сентябрь пуҫламӑшӗнче уже автосообщество пек ҫыпӑҫтарма пуҫларӑм урӑх машинӑсене. Звонить тума пуҫларӗҫ, Инстаграмра ҫырма. Небедолаги автопӗрлешӳ ятне те хӑйсемех шутласа тупнӑ. Пӗрлешӳ ҫур ҫул ытла ӗҫлет ӗнтӗ. Халӗ унта инкеке лекнисене пулӑшма пултаракан 100 ытла водитель тӑрӑшать. Эпир ҫак хастарсемпе калаҫнӑ вӑхӑтра пулӑшу ыйтса ҫыру килчӗ. Юр ӑшне машина путса ларнӑ иккен. Техникӑна 15 минутран туртса кӑларчӗҫ. Небедолаги автопӗрлешӳ хастарӗсем водительсене ҫеҫ мар, ҫуран ҫӳрекенсене те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен йышне кирек кам та кӗме пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Борис Андреев.